Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Niaj hnub kuv tham lus li no, hnub no yog lub 6 hlis ntuj vas thib 18. Ntxiv tawm ntej no kuv mus tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav rau peb. Nyob rau hauv Suav teb ntawd kuv mus pib ntawm pas thas pas thej Xi ntiag tug tuaj mus. President Xi mas nws tau los tham me ntsis li no na, nws tau hais lus Meskas mas lawv sau hais tias President Xi said that all related parties should work to de-escalate the Middle East tension as soon as possible. And ces npaj no qhov no and avoid no, and avoid further escalation. Nqe no mas txhais hais tias pas thas pas thej Xi nyob hauv Suav teb ntawd nws txhawj xeeb txog cov tsov rog sib tua laj vaj Israel thiab Iran na. Mas nws thiaj sau, nws thiaj hais tias President Xi say all related parties should work to de-escalate the Middle East tension as soon as possible. Ces nqe no ces cov all related party no ces tej tug zoo ib yam li Israel, Iran, los yog Amelikas cov no na. Ces lawv yuav tsum sib ntsib kev lawv cov npa ham kom sai npaum li sai tau. Es phwj lawv lo lus tias de-escalate no mas muab txo loj ua kom me, me ua kom tsis muaj tas os. Ho lo tias Middle East tension no mas yog kev sib phiv sib cov nyom tsov rog Israel Iran ntag na. Ces lo lus as soon as possible ces yog sai npaum li sai tau. Nqe tos ob ntawd nws kuj los piav me ntsis thiab pas thas pas thej Xi no mas nws kuj tau hais kom lawv cov party li Israel thiab Iran avoid further escalation, kom cov teb chaws zoo ib yam Iran pom Amelikas pom Israel no tsis txhob muab qhov kev sib tua zaum no khab nyaim tua loj ntxiv no. Nws hais li ntawd, ces cov lus no tshaj tawm 6 hli ntuj vas thib 17 tib yam nkaus thiab. Mas hnub Tuesday lub 6 hli ntuj vas thib 17 no ces muab hais li ntawd no ces lawv cov nom tswv no lawv kuj pom cov kev piam sij uas tau sib tua los mus tau tsib hnub no, Es fais Israel los yeej tua tau ntau yam nyob rau hauv Iran cus kuaj. Tam sim no Iran cov dav hlau ya tsis tau nruab ntug, yog tias Israel cov ya khoo lawm xwb. Dhau ntawd nws kuj muaj tej vaj tse nyob rau hauv Israel tshwj xeeb tshav dav hlau nyob rau hauv Tel Aviv ntawd yeej muaj kev piam sij loj kawg nkaus. Yog cov duab peb pom tawm social media tsis txhob yog txua, es yog qhov lawv yeej ua muaj li ntawd no ces piam loj na, kuv tham li no rau nej. Number ob no piav me ntsis txog rau ntawm Suav thiab Russia. Hais txog Suav thiab Russia no mas lawv nug hais tias will Russia, nws ua li Russia, Turkey, Suav, lawv cov no na, lawv puas tseem xoom xeem Iran no na. Ces cov lus no mas thiab Iran thiab Iran cov tsov rog nrog Israel no mas, mas hais li lawv hais ntawd no ces Russia lauj, Turkey lauj, Suav, cov teb chaws no mas lawv consider Israel tua Iran, lawv thwm tias Israel yog tus mus tua Iran. Tab sis qhov tseeb hnub Friday yeej yog Israel mus tua Iran tiag thiab os. Ces qhov ntawd lawv muab tham li ntawd no na. Number peb no piav me ntsis txog Suav thiab Amelikas. Suav thiab Amelikas no mas Suav los hais li no lawm. Suav hais tias qhov niag peb sib tham nyob rau tim London muaj tiag thiab qhov hais tias peb pom zoo no muaj tiag. Tab sis mas Suav sau li no, Suav sau tias China US Trade Framework Agree. Framework no mas yog lub khauj khaum hais tias peb ua hauj lwm tom no mus li cas qhov twg rau qhov twg xwb. And other international trades no ces yog lawv cov uas lwm yam es phuam phas txog lub international trade story ces lawv sawv daws yeej ua phuam phas ua ke tag nrho tib si no. Mas nws hais li ntawd ces npaj no cov lus no lawv muab sau tawm rau hli ntuj 17. Mas nws hais tias China thiab uas nim no US mas yeej has stalled, txhais tau tias yeej txuas nkawd txoj kev uas phooj ywg lawm nyob rau ntawm lub hli tag los no. Tab sis mas nws hais na, es kev sib tham nyob tim London li hais ntawd, tab sis mas Trump na, President Trump no, nws twb yeej declare hais tias uas nim no President Trump no mas nws yeej pab kaj tawm lawm na no na, hais tias nws yeej pending nws qhov uas nim no approval by the leader nyob rau ntawm Trump thiab lawv cov no ces lawv Trump mas Trump hais tias done deal no yog qhov deal tag na. Ces tam sim no yog cov team ua hauj lwm tau dab tsi los ces Trump thiab Xi nkawd mam sign xwb no na. Number plaub no tham txog Suav thiab Taiwan. Suav thiab Taiwan no los txog rau ntawm lub 6 hli ntuj hnub 17, Taiwan tau los mus test sim na, nws ua txua tau ib co nkoj, cov nkoj no mas yog ib co nkoj tsis muaj neeg tsav, lub hu ua drone no thiab lub ntawd na, tsis muaj neeg tsav, tab sis mas lawv muab xa mus tua lub nkoj twg los nws yeej mus tau li no na. Ces yog li ntawd no ces lawv hais tias Suav Taiwan no mas ua tau lub sea drone no mas yeej yog hais tias thauj tau npom nyob rau hauv tib si thiab. Tiam sis mas qhov no kuj yeej ua rau Suav thiab Taiwan lawv no sib dub muag kawg na. Ces npaj no yawg uas Mos Yeeb los yeej mus rau pem Suav tab sis mas tsis paub tias los Taiwan los yuav ua cas rau nws thiab os. Number tsib no tham me ntsis txog Suav thiab Europe. Suav thiab Europe no ces tam sim no cov teb chaws Europe, xa phaj Europe no tab tom tiam ces las cas nrog Amelikas, ces lawv xav tias yog maximum lawv tau los tsuas yuav 10% xwb no. Ces tam sim no mas Suav thiab cov teb chaws Europe no lawv kuj tau pom zoo hais tias yog li ces lawv kuj yuav ua hauj lwm ua ke no, tab sis mas yog ua rau lub lawv hu ua environmental cooperation no, mas npaj no administrative level na qhov no na, ces yog li ntawd lawv los mus sib koom tes kev npa nham lub xeem vaj lob nyob hauv lub ntiaj teb no, yog no tham mas xaj na cov no na. Mas nws muaj pab neeg thib ib uas ua hauj lwm nrog mas yog pab biodiversity, Lawv yog ib pab conservation, ib pab cawm tej nroj tsuag ub no ntawd. Ces qhov no yog ib qho. Qhov thib ob ntawd lawv yuav work nrog ib co lawv hu ua International Plastic Pollution. Rau qhov tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj cov plastic, ces cov plastic no tsis lwj ces nws ua teeb meem rau peb cov hiav txwv no na. Ces qhov ntawd yog li ntawd. Ces tas li ntawd no ces lub environment no mas nws muaj txog lub uas plastic los nws muaj pollution no, nws tseem muaj environmental pollution control tib si na. Ces txhais tias tam sim no Suav thiab Europe tsis tham lag luam, tham txog poob kas xeem vaj lob nyob hauv no xwb os. Tab sis raws li hnov no ces kev lag luam Suav thiab Europe kuj tsis kav muaj qhov cov nyom kawg nkaus thiab na. Number rau no tham me ntsis txog Suav thiab Iran. Hais txog ntawm Suav thiab Iran mas lawv sau li no, lawv sau tias China leader exodus from Israel and Iran. Israel thiab Iran nkawd qhov uas discussion no na, ces npaj no over the conflict. Ces tam sim no no ces muab hais no ces faim Suav no mas thiab Suav cov thawj coj no ces lawv kuj hais tias Israel thiab Iran ua rog lawm. Ces yog vim li ntawd no ces kom lawv rush mus evacuate lawv cov citizen, ces cia Suav mus thom Suav cov pej xeem tawm hauv Iran thiab hauv Israel na. Tiag tiag ces Suav cov pej xeem nyob hauv Iran coob tshaj puas leej no na. Ces li ntawd no ces tam sim no mas qhov conflict no mas raws li hais ntawd ces nws twb yeej pib me ntsis tab sis tseem tsis tau loj, qhov tseem yuav ua tom ntej no thiaj yog qhov yuav loj no na. Number xya no tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab ASEAN. Hais li ces los rau xyoo tag no ces ASEAN kuj yog lub uas tab laj muag Suav tau muag khoom ntau tshaj plaws nyob rau hauv. Raws li hais no ces lawv hais tias lub uas 1 hlis ntuj txog rau lub 5 hlis ntuj tag los no xwb cov lag luam Suav thiab cov teb chaws ASEAN ua twb yog 420 phav lab lawm no. Rau qhov nws yog 420 billion dollar no na, phav lab rau tus npis na. Ces nws kuj nce tshaj tsaib no li 16 percent no. Number yim no tham me ntsis txog Suav thiab nram South China Sea. Mas lawv kuj piav me ntsis hais tias cov teb chaws nyob rau nram South China Sea lawv kuj koom nrog rau Suav, thiab cov Central Asia na lawv kuj koom nrog rau Suav tib yam. Mas hnub Tuesday lub 6 hli ntuj vas thib 17 tag los no mas lawv kuj yeej tau mus explore thiab mus nrhiav pom hais tias lawv kuj mus nrhiav pom tej uas hauj lwm laj vaj Suav thiab cov teb chaws uas Central Asia mas, Central Asia mas tam sim no xim tseem nyob tim lawv os, xim nyob rau Uzbekistan thiab Kazakhstan ntawd no na. Ces lawv xim lag luam los mus sib pauv lawm thiab os. Number cuaj no tham me ntsis txog Suav, xab tham thub Suav nyob rau tim uas Israel. Mas nws hais tias xab tham thub Suav nyob rau Israel thiab nyob rau Iran mas lub sij hawm no ces tsuas yog pab nyuj nyaib nws cov pej xeem Suav tawm hauv ob lub teb chaws no mus xwb. Vim tsov rog sib tham los txog lub sij hawm tam sim no yog hnub rau li no no ces Israel thiab Iran nkawd yeej tseem yuav sib tua lawm yav tom ntej no na. Nkawd yeej tsis muaj ib qho sign of de-escalation los yog nkawd nyob ua ke mus no. Number cuaj no tham me ntsis txog rau Kazakhstan. Mas lub teb chaws Kazakhstan mas nws kuj hais tias tam sim no mas traditional Chinese medicine no kuj mus raug rau lawv cov neeg nyob lawv teb chaws siv thiab no na. Mas nws yeej yog muaj ib qho lawv hu ua mutual benefit thiab no. Ces npaj no yog hais tias koj siv cov tshuaj ntawd thiab tus neeg uas mus kawm los yog nws yeej mob siab kawm thiab ces yeej keb tau npa nham traditional uas Chinese medicine ntawd yeej tseem keb tau npa nham ib yam li tshuaj luam thiab no na. Mas yog peb mus rau Suav teb no ces nej yeej paub hais tias lawv muaj ob tug doctor no nyob hauv ib yam nkaus. Tus uas traditional Chinese medicine los yeej muaj, ho tus Western trained MD ntawd los nws yeej ua hauj lwm tib si tau thiab os. Kuv muab tham ntawd rau nej. Number 11, tham me ntsis txog Suav thiab New Zealand. Hais li ces New Zealand tus uas Prime Minister ces nws kuj tau tawm rooj plaws mus ncig ntuj thiab ces nws kuj kick up nws qhov uas tool ntawd na ces nws kuj pib lawm thiab os, ces nws mus visit thawj zaug no ces yog mus visit Suav no tag ntawd ces nws mam li New Zealand tus Prime Minister no mas nws lub niag npe hu ua niag Luxon no na, niag Luxon ntawd nws mam mus rau sab Europe, ces nws mam nrog lawv tham tid, tab sis tam sim no nws yuav tsum xub tham nrog Suav ntej no, rau qhov Suav thiab nkawd yeej ua lag ua luam sib pauv ntev los lawm no na. Es nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.